wabarakatuh. Kami dari kelompok 6 akan melakukan swamedikasi dengan metode PQRST. Halo, perkenalkan saya Septianingsih sebagai moderator. Halo, nama saya Septi Febrianti sebagai apoteker. Halo, saya Liana sebagai asisten apoteker. Halo, nama saya Aula Ramayanti, saya sebagai pasien. Halo, nama saya Syifa Karinisa, saya sebagai ibu pasien. Saya akan menjelaskan metode swamedikasi pada kelompok 6 menggunakan metode PQRST. Metode PQRST adalah suatu pendekatan sistematis yang menilai nyeri dan gejala pada pasien secara komprehensif. PQRST, P mencakup profokus. Profokus adalah pertanyaan yang mengarah pada apa gejala yang dialami oleh pasien. Q atau quality. Quality adalah pertanyaan yang mengarah bagaimana kualitas rasa sakit atau gejala yang dialami oleh pasien. R, region, di mana lokasi sakit atau gejala yang dialami oleh pasien. S atau severity. Severity merupakan pertanyaan seberapa skala rasa sakit atau gejala yang dialami oleh pasien. T atau timing merupakan pertanyaan kapan pasien merasakan rasa sakit atau gejala yang dialami. Itu aja ya guys. Yuk sekarang kita simak videonya. Pada suatu hari, ada pasien dan seorang ibu mendatangi apotek untuk membeli obat melakukan swamedikasi. Pasien tersebut mengalami keluhan batuk-batuk dan juga pilek. Lalu sang ibu dan pasien mengkonsultasikannya ke apoteker dan asisten apoteker. Gejala yang dialami oleh pasien yaitu batuk kering, lalu hidung tersumbat sehingga mengakibatkan pasien mengalami kesulitan pada waktu tidur. Selamat pagi, selamat datang di apotek kami. Perkenalkan, nama saya Septi sebagai apoteker yang sedang bertugas di pagi hari ini. Apakah ada yang bisa saya bantu, Ibu? Pagi Bu, ini Bu anak saya sakit batuk dan flu. Apa ada obat tanpa resep dokter yang bisa diberikan kepada anak saya? Oh baik, anaknya umur berapa tahun ya Bu? Umur 12 tahun. Oh, untuk batuk pileknya udah berapa hari ya Bu? Udah 2 hari sama hari ini. Kira-kira anaknya punya riwayat alergi pada obat nggak Bu? Nggak ada sih Bu. Oh baik, kalau begitu apakah Ibu sudah memberikan obat batuk atau pilek terlebih dahulu sebelumnya? Belum, baru ini ke apotek. Penyebab awal batuk dan pileknya apa ya Bu kira-kira? Apakah kebanyakan minum es atau makan makanan manis terlalu banyak atau makanan yang gurih? Iya, biasa Bu, anak kecil makanannya sembarangan. Untuk batuk dan flu yang dirasakan oleh anaknya itu seperti apa ya Bu? Apakah batuk berdahak atau batuk kering? Kamu gimana ngerasainnya? Batuk berdahak atau batuk kering? Batuk kering, terus tenggorokannya sakit, sama hidungku tersumbat. Oh, susah napasnya ya? Iya, nggak bisa tidur. Gitu. Selain batuk kering dan flu, apalagi rasa sakit yang anak Ibu rasakan? Tuh kamu ditanya apalagi yang kamu rasain, jelasin ke ibu apotekernya. Nggak ada Ibu, itu cuman itu aja. Baik, Ade, sekarang Ibu mau tanya. Dari angka 1 sampai 10, berapa rasa sakit yang Ade rasakan? Kira-kira dari 6 sampai 7 Ibu. Oh gitu. Kapan batuk dan pilek pada si adanya ini muncul Bu? Apakah terjadi terus-menerus atau pada hanya waktu tertentu saja? Batuknya sih sering, cuma parahnya kalau malam hari. Itu juga ibunya tersumbatnya parah gitu, jadi ganggu dia tidur. Gitu. Baik. Kemudian apoteker merekomendasikan obat untuk pasien tersebut yaitu OBH kombi batuk dan pilek. Terima kasih Ibu atas penjelasan yang sudah diberikan secara lengkap. Di sini saya akan merekomendasikan obat untuk anak Ibu yang bagus dan yang sesuai. Di sini saya akan menyarankan obat OBH kombi batuk dan flu dengan harga 25.000. Apakah Ibu mau? Mau, tapi saya boleh lihat wujud obatnya dulu? Boleh, tentu saja. Nanti akan diambilkan oleh rekan saya dan akan dijelaskan aturan pakainya ya Ibu. Ditunggu dulu sebentar. Baik. Kamu di sini.
Perkenalkan, nama saya Liana. Saya di sini sebagai asisten apoteker akan menjelaskan rekomendasi obat yang disarankan oleh apoteker. Ini obatnya OBH, kombi, flu, dan batuk. Diminum 3 kali sehari, 3 sendok makan atau setara dengan 15 ml. Ini udah dilengkapi dengan tutup takar. Di sini kelihatan kan Bu, 15 ml-nya. Iya. Dan saya sarankan jika meminum obat ini jangan dalam keadaan berkendara karena obat ini menyebabkan efek kantuk. Apakah penjelasan saya sudah jelas Bu mengenai obat ini? Sudah. Baik Ibu, ini obatnya. Semuanya totalnya 25.000. Baik ya Bu, tunggu sebentar. Ini Bu kembaliannya. Terima kasih, semoga anaknya lekas sembuh. Terima kasih. Teman-teman sekarang udah nyimak videonya kan? Jadi kesimpulannya adalah si apoteker memberikan obat suami dikasih dengan merek OBH kombi batuk pilek kepada pasien. Dan saran kami dari kelompok 6, apabila pasien mengalami gejala tersebut, hendaknya saat keluar rumah menggunakan masker, lalu tidak boleh jajan sembarangan. Terus abis itu kita juga jangan lupa mencuci tangan sebelum makan, berpergian, dan kemanapun.